Syalom, salama' malambi', indo' ambe' siulu' tu pada-pada dipakaboro' lan Puangta Puang Yesu. Lan te melambi' totemo, sipato'ki' rampo umpakendek kurrean sumanga'ta langngan olo mala'bi'na Puang Matua, belanna mamase sia pa'kaboro'na tu tontong mempayan lako kita massola nasang. Ma'ondonganna raka lan te melambi' totemo, maongkomiki' nadaranai lan ullendui attu sangbongi lendu'na, ta ma'din millik lan te melambi' totemo situang kale manaman. Indo' ambe' siulu' sola nasang, dolo dio mai la takarang tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, la tabasa sia la tanannung tu kadanna Puang Matua, ullendui pa'nannungan harian Toraya, edisi allo Senin, tanggala' 11 bulan 12 taun 2023. Apa dolo dio mai to, maikomi ta pasakka'i tu pa'basanta, ullendui Pa'pudian pasala' 26, angka ma'pellima sae lako ma'pessangpulo. Dolo dio mai la tabasa tu kada mala'bi'na Puang Matua, maikomi ta palaku pa'tunduan ta massambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, lan te melambi' totemo, o Puang, rampokan tukku menomba dio olo mala'bi'mi. Umpakendek kurrean sumanga'ki mati olo mala'bi'mi, o Puang. Ma'kurre sumanga'kan, o Puang, ungkurre sumanga'i tu diona mamase pa'kaboro'mi tu tontong mempayan lako batang kaleki massola nasang. Ma'ondonganna raka, o Puang, mangkamokan misisolan lan ullendui attu sangbongi lendu'na. Na lan te melambi' totemo ma'dikkan millik situang kale manaman. Mintu'na to belanna mamase pa'kaboro'mi, o Puang. O Ambe' Puang mamase lan suruga, lan te melambi' totemo, dolo dio mai la kikarang tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, ma'rupa-rupa passanan tengko, mamali'kan la umbasa sia la unnannungi tu kada mala'bi'mi. Dennopa, o Puang, na Kamu tontong umpassakkekan sola ma'nasang, dennopa kima'din umbasa meloi inde kada mala'bi'mi, o Puang. Ma'kada-kadamokomi, o Puang, belanna sakka' sadiamokan la umbasa sia la unnannungi tu kadammi, lan sanganna Puangki Puang Yesu ki rampo massambayang. Amin. Pa'basanta ullendui Pa'pudian pasala' 26 angka 5 sae lako angka ma'pessangpulo. Kadanna Puang Matua susite nakua, Kukabiri' tu kombonganna to umpogau' kakadakean, sia tae' kusango'koran to tang mekaaluk. Kubasei tu limangku tanda tasikku masero pindan, kumane ullilingi inan pemalarammi, o Puang. Angku pa'perangianan pa'pudi-pudian, sia unnuleleanan mintu' penggauran kalle-kalleammi. O Puang, kukamali' tu inan banuammi, sia inan nanii kamala'birammi. Da' mipasialai deatanna to kadake gau'na tu deatangku, ba'tu sungnga'ku na sungnga'na to umpato'do rara. Lan lisu pala'na den kakadakean, sia iatu lima kananna ponno pappe'. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puangta Puang Yesu, ullendui pa'basanta lan te melambi' totemo dipopenggaronto' lan misa' pangulunna kada nakua, Dai' to anna Puang ussukaranni. Dai' to anna Puang ussukaranni. Biarlah Tuhan yang menilainya. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang. Inang mandu sisengaran tu to madao penaa anna to malambu' ba'tu ma'bulo lollong. Iatu to madao penaa maduang dipangke', dipudi-pudi sia undaka' bang inan la nanai pakanan kalena. Iake to malambu' inang madiong penaa, matinuru', tae' anna popendolo-dolo saro sia tumanan umpangngeai kamaloloan. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang. Iake dipelalanni tu lingkana katuoanna te to ma'pudi, sitonganna den bangsia lalan la nanii umpokada kalena diona tu kamalamburanna, kamadiongan penaanna, kamatarrusanna sia kamatinurusanna umpassan-passanan tengko. Kondi' kada kumua, sabuda-budanna tu apa naissan samukkun-mukkunna ussa'ding katangpalembiranna dio kalena. Napessa'bian kumua moiraka anna pengkulleimi umpogau' kamaloloan apa tontong napopesudi lako Puang Matua, belanna nakanappa'i kumua, Puang manna ia tu oto'na kamaloloan sia katonganan. Disanga mani melo sia tongan dipogau' apa tang susi dio pentirona Puang. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, nakanappa'i to ma'pudi kumua, ia tu pentiro sia timbanganna Puang Matua, tae' anna susi pentiro sia timbanganna tolino. Iamoto, anna tuarasan katuoanna mangando kumua anna tontong tu Puang Matua urrendenni, sia umpatoyangi dio mai ma'rupa-rupa penggauranna to kadake gau'. Napa'tuntun tu sarrona situang kamamaliranna, la marippi lan banuanna Puang sia pabela umpogau' kamaloloan. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puangta Puang Yesu. Tae' bang lalan lako kita torro tolino, tu la umpamadao penaanta diona te mai apa ditandai sia toean dio kaleta. La dikanassai kumua la batang kaleta, kapakulleanta, toeanta sia ia te mai apa dio kaleta, simata-mata ri belanna kamasokananna Puang Matua. Sipatuki' tu tontong umpamadiongan penaa, anna ditandai umpapayan kamalamburan sia kamengkaolan dio olona Puang Matua. Amin. Rampo indomoto tu kada mala'bi'na Puang Matua, iatu direken maupa' sia rongko' iamotu kita, tu mattuttu umbasa kadanna Puang Matua, ma'ondongannaraka tontong dipogaukan lan lu sulapa' allo katuoanta. Maikomi ta massambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, rampokan ma'kurre sumanga' dio olo mala'bi'mi, o Puang. Belanna mamase pa'kaboro'mi tontong mempayan lako kami massola nasang. Ma'ondonganna, o Puang, lan te melambi' totemo. Ma'kurre sumanga'kan belanna ma'din pakanmi ben attu sangattu tu ma'din kinai umbasa sia unnannung inde kada maseromi, o Puang. Dennoupa, o Puang, na ullendui kada maseromi iate, ma'din mendadi misa' kamatotoran ba'ru lan lu sulapa' allo katuoanki. Kima'din umpatarru' meloi te katuoan tu tontong mipa'kamasean palako kami. O Ambe' Puang Matua lan suruga, rampo dukakan mangando mati olo mala'bi'mi. Iake denni te liu kombonganmi lan kamalamman batang kale, rampokomi, o Puang, umpamalekei. Dennoupa napissan attu ma'din sule maleke, ki ma'din pada-pada umpudi umpakala'bi' sangammi. O Ambe' Puang Matua lan suruga, rampo dukakan mangando mati olo mala'bi'mi lako mintu' anggota jemaatmi, lako mintu' kombonganmi, o Puang. Tontongkomi umpassakke lan lu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, lan lu ma'rupa-rupa passanan tengko, lan lu tananan dapo'. Passakke, o Puang, dennoupa kima'din tuo situang kurrean sumanga' mati' olo mala'bi'mi, o Puang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, rampo dukakan mangando, o Puang, umpanganduanni tu mintu' taummi, la tuang pandita, la torroan diaken sia penatua, tu mipake lan tangnga-tangnga kombonganmi, o Puang. Passakkei sola nasang, o Puang, lan lu ma'rupa-rupa torroan katuoan. O Ambe' Puang Matua lan suruga, iatu torroan kipomatuanna, tontongkomi umpassakkei, o Puang, benni kamatotoran lan ullingkanni te katuoan, tu tontongpa mipa'kamasean lako batang kale simisa'-misa'. Denna upa' nama'din ullaoanni te katuoan situang kurrean sumanga' dio olo mala'bi'mi, o Puang. O Ambe' Puang Matua lan suruga, sitarru'na katuoanki kisorong nasang mati' olo mala'bi'mi. Denna upa', o Puang, na Kamu tontong umpassakkekan sola nasang. Iamote tu pangandoki, kiparampo tete lan sanganna Puangki Puang Yesu. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, rampo indemoto tu kada mala'bi'na Puang Matua, ma'din tabasa lan te melambi' totemo. Salama' kaboro' lako kita massola nasang, denna upa' naden tontong matoto' lan ullingkanni te katuoan napa'kamasean Puang Matua lako kita. Salama' melambi', syalom.